Jennifer, USA, 22 do 26 luty 2024 rok. Orędzia Jezusa na czasy ostateczne wraz z komentarzem po orędziach. 22 luty 2024 rok. Wizja, jaką Jennifer otrzymała od Jezusa. Widzę opar okrywający grunt, prawie jak mgła. Ale mogłam odczuć gorąco. Jezus mówi mi wtedy, że wielkie gorąco przyjdzie i wielu będzie szukać wody. Gorąco przyjdzie, zanim nastanie lato. Jezus mówi do mnie ponownie: wiele jezior wyschnie, ponieważ ziemia odpowie według głębokości grzechu człowieka. Kiedy moje dzieci usiłują buntować się przeciwko mojemu Kościołowi, moim przykazaniom, mojemu stworzeniu, mojemu planowi i odmawiają przyjęcia mego miłosierdzia, to nie ma już harmonii między niebem a ziemią. Przyszedł czas dla mych dzieci, aby otworzyły oczy, ponieważ pokusa jest wielka. Jest wyznaczona nagroda za wasze dusze, ale ja zapłaciłem wasz okup poprzez moją mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Moje dzieci, nie macie czego się bać, o ile kroczycie w moim świetle i modlicie się za tych, którzy tego nie robią. Teraz idźcie naprzód, bowiem ja jestem Jezus, i trwajcie w pokoju, albowiem moje miłosierdzie i sprawiedliwość zatriumfują. 23 luty 2024 rok, godzina 9:55. Moje dziecko, mówię moim dzieciom, że jesteście świadkami czasu, w którym linia podziału zostaje wyznaczona. Albo staracie się żyć w moim świetle, albo żyjecie według sposobów tego świata. Żyjecie w czasie, w którym historia chce się powtórzyć. Są tacy, którzy chcą wymazać historię, i tacy, którzy nauczyli się tego, czego nauczyła ich historia. Mówię moim dzieciom: nie bójcie się, gdyż łaski spływające z nieba na mych wiernych pomnażają się bardziej z każdą godziną, niż w jakimkolwiek innym czasie od początku stworzenia. Jednakże ostrzegam moje dzieci, że macie również być czujni, jako że diabeł i jego towarzysze szukają waszych dusz. Czuwajcie i módlcie się o rozeznanie. Jest to godzina, w której wielu żyje w tym, czemu nadali pozór prawdy, a także w której żyje reszta, która żyje w królestwie prawdy. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się i trwajcie blisko mnie, albowiem ja jestem Jezus i moje miłosierdzie i sprawiedliwość zatriumfują. 26 luty 2024 rok, godzina 17:30. Moje dziecko, to poprzez moją matkę przyjdzie nawrócenie ludzkości. Ona obejmie każde ze swych dzieci i oświetli ludzkości drogę powrotu do jej Syna. Ona niosła
boskie światło w swoim łonie i uczestniczyła w boleściach mej męki. Idźcie do waszej niebiańskiej matki, moje dzieci, bowiem to ona jest okrętem, który przygotuje was na waszą podróż do domu, do nieba. Albowiem ja jestem Jezus i moje miłosierdzie i sprawiedliwość zatriumfują. Komentarz. Wizje, które Jennifer otrzymuje od Jezusa, malują obraz przyszłości przesiąkniętej duchowością, nadchodzących wyzwań i obietnic zbawienia. Te słowa, pełne symboliki i metafory, przekazują przesłanie nadziei, ostrzeżenia i wezwanie do modlitwy i nawrócenia. W komentarzu na temat tych wizji możemy przeanalizować główne motywy oraz przesłania zawarte w przekazie Jennifer. Jednym z kluczowych elementów wizji jest wizja gorąca, symbolizująca próbę i trudności, które czekają ludzkość. Gorąca jako metafora nie tylko fizycznej temperatury, ale również gorączki duchowej, która może prowadzić ludzi do szukania oaz wśród suchej ziemi, poszukiwania prawdziwego źródła życia, jakim jest Bóg. To ostrzeżenie o nadchodzących próbach, ale również zachęta do trwania w wierze i modlitwie w obliczu trudności. Kolejnym ważnym aspektem jest wizja wysychających jezior, co może być interpretowane jako zniszczenie naturalnego środowiska lub symboliczne wyschnięcie źródeł duchowego życia. Jest to ostrzeżenie przed konsekwencjami grzechu i buntu przeciwko Bogu i Jego planowi. To wezwanie do refleksji nad relacją człowieka z Bogiem i ziemskim otoczeniem oraz konsekwencjami, jakie niesie ze sobą odrzucenie Bożej miłości i łaski. Jezus przekazuje również obietnicę zbawienia i zwycięstwa miłosierdzia i sprawiedliwości Bożej nad wszelkimi trudnościami i pokusami. To zapewnienie, że mimo sprzeczności Bóg jest obecny w życiu swoich dzieci, gotowy do prowadzenia ich i dawania im siły w drodze do zbawienia. To wezwanie do ufności i oddania się Bogu, który jest drogą, prawdą i życiem. Wizja Matki Boskiej jako przewodniczki nawrócenia i drogi do zbawienia jest odniesieniem do tradycji katolickiej, gdzie Maryja jest postrzegana jako Matka Kościoła i przewodniczka wiernych do Chrystusa. Jej obecność i interwencja są postrzegane jako kluczowe do nawrócenia i oświecenia ludzkości w obliczu nadchodzących trudności. Podsumowując, wizje Jennifer są pełne symboliki, metafor i duchowej głębi. Przekazują one przesłania nadziei, ostrzeżenia i wezwania do nawrócenia i oddania się Bogu w obliczu nadchodzących wyzwań. To przypomnienie o nieustannej obecności Bożej w życiu ludzkości i o Jego gotowości do prowadzenia i zbawienia swoich dzieci, jeśli tylko będą Mu wierne i zaufają Jego miłosierdziu i sprawiedliwości. Amen. Jennifer, USA, 22 do 26 luty 2024 rok. Orędzie Jezusa na czasy ostateczne.